And then pag nga parang bubuyayamin kakabsat iti liwliwakan fayaw dagiti OFW sa Ilocano. Iti dayto ingal daw kakabsat ka makalwasi ta kakabsat ta. Kawawat ko kakabsat iti nagpupuyatak iti manong arabi, manong aldaw, manong abulan. Iti panang iti kanyak ni YouTube iti pin naala ko na po tayo Google AdSense ko iti YouTube channel ket sapay ko mata kada kayo amin nga nang support iti tayo nga UYT channel tiro nga YT channel ko kabsat tiro iti Roderick Molina kaya man nagkakabsat ta kasakaw naalak datoy Google AdSense kakabsat ko sapay ko mata itultuloy ya po iti mang tarabay kung mo tibiyang akas agpakpakatawa kada kayo ta ure no kasano apo iti rigat wano pambanog iti maysa apo nga agla-live streaming ket no adda kayo iti support tayo apo siguro adado pa apo iti maipay ko kada kayo nga buy-buya iti YT channel ko nga Roderick Molina da kayo amin na po nga nag-subscribe da kayo amin na po nga nagbuy-buya sapay ko mga apo ta kang kanayon nyo nga sirip-siripon i-play dagiti video apo tadatuyin apo datoy Google AdSense wano pin number ko iti YouTube nga mangipakita nga toy mo tibiyang ket may sana po nga certified YouTubers iti intero nga sa ngalubungan. Thank you very much kata kayo amin apo iti liwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ayan kakabsat. Dahil agpakpakatawa iti YouTube iti liwliwa kakabsat ka ay agsangsangit ka agsangsangit apo iti ragsak agsangsangit iti ragsak gapu iti ayat yu continue mo tibiyang tauray apo adu apo dagiti mangikuskuspil wano mang parpardaya iti kanta iti kabsat yu apo nga agpakpakatawang liwliwa kang mga rayrayaw kada kayo amin iti dayto nga guntaway kadadda na po nga simmangpot datoy pakakitaan tapno tikas tano adaman bilang maalak nga bayad wano iti ni YouTube apo iti YouTube channel ko apo ket mabalin ko nga iruwar kan daytoy nga pin number kakabsat daytoy apo simmangpot iso nga makasangitak iti ragsak ragsak ko iti daytoy nga gundaw daytoy na po iti daytoy apo tay pin number ko iso nga daydi agpakpakatawa iti liwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page datoy na po nga agluluasit gapu iti ragsak iti papayo nga tultulong kanya nga nang paadda iti 1,000 subscribers ken nang paadda iti 4,000 watts hour. I would like also to thanks DJ Kevin J. Kisterman iti Milan Italy together with his family to Raisin Biernes iti to Raisin Biernes ni manang Angelina Cortez ni manang Perlita Aglipay Matias da kayo amin nga admins iti piliwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you agyaman nakmet kin iti ananos dati kanakak nga ni Princess Joy to Black dita Hong Kong iti panang tultulong na kanya kas uncle na iti Facebook page tayo nga liwliwag kan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Agyaman nakakabsat iti jakman iso nga iti dua po nga channel ko nga YouTube channel ken liwliwag kan rayaw nakamonetize kakabsat iso nga agyamyaman toy no tibiyang iti ananos yu kakabsat sa sapay kuma tarabayan dak apo tay kan nakpay na apo iti adupay apo nga panagbibiyag tapno tikas ta adupay apo iti adupay iti maiparangkap ko no maitbaydanong ko nga ragragsak kadagiti padak nga OFWs kada kayo amin na po nga OFWs iti anya sa dinuman nga sulit iti lubong. Thank you very much iti support tayo ken dagiti amin pay nga nag-subscribe iti YouTube channel ko apo dagiti nag-follow hampay nga nag-follow iti Facebook page tayo paki-follow yo apo daytoy nga Facebook page ken daytoy nga YouTube channel makabutog akpayon kakabsat iti ko kinitak datay busum mi apo kinaut ko
Apo damo dato yun apo nga nagapo iti YouTube nga intid ni YouTube kakapsat. Nabayagang urayek datoy pin numberan kakapsat iso nga no kasano ti panang panagayat yu apo iti liwliwag kan ray aw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page sapay kumamot tayo ayaton yu apo iti YouTube channel ko nga Roderick Molina paki-subscribe paki-share yu apo datoy agyaman na kadagiti amin nga admins iti dayto yang Facebook page ti liwliwa iti panang tultulong yu kanyak dayto na apo pin number nga inted iti YouTube kanya kakapsat AdSense Google AdSense kakapsat dayto yun dayto urayin kakapsat iket dayto nga baligi ka po yaman at kinapo Diyos ingana tapo ko nasalon at pay lang tinumutibiyang ken adang kang kanayon kada tayo tapno lang mai pa danong ko iti liwliwaken rayaw ragsak para kadagiti padak nga OFWs kadagiti amin nga mga yayat kanyak thank you very much kadagiti amin nga mga yayat kanyak agyaman naklatta kakabsat tawuray no inayat dak ide ket handak makaykayatan alagyaman na kakabsat kang gayem peace be with you tanyaman sino man apo iti napaspasaktak iti live streaming ko pakawanen dak tano no daman nagbasbasulak apo iti naglablabas kada kayo agyaman na kakabsat tada hanyo madlam apo nga baka bubuta ako hanyo makita kakabsat nga tatana lang agsangit tiragsak kakabsat keng gagayem happy birthday to Manang Angelina Cortez dita France thank you very much Manang Angelina for always support ayang kakabsat dati agpakpakatawang agululog papulog kada kayo apo agsangsangit kapo iti ragsak iti panaka sangpot iti Google AdSense thank you very much more power God bless to God be the glory kakabsat thank you very much kada kayo amin na po nga nang subscribe amin nga nagbuybuya kadagiti amin nga panagla-live ko apo ula ugaliin nyo apo tag live da kayo apo nga Pilipino Ilocano siripin nyo ahanyo ka din nga ipapaidam apo dagita ayat chu iti numutibiyang tamok nga dakkel iti ipapay kumot nga ragsak noon nya man apo iti maganap ko kadagiti YouTube channel nga YouTube ko panagla-live ko apo isubsublik mo lang para kada kayo apo nga viewers iti daytoy nga duwa nga channel tinumutibiyang thank you very much kada kayo aming kakabsat awanin pag makabubutag dati host ti liwliwakan rayaw dagiti OFWs nga Ilocanong kakabsat ken gagayem thank you more power God bless kunak manin po agyaman ikini DJ Kevin Jake Starman iti Milan Italy taiso na po iti nang ururnus nang isursuro kanyak tapno agapply nak iti YouTube channel thank you very much DJ Kevin Jake kaya nagyaman akmat iti susuporta ni DJ Arnel takmo di takpait iti OFW Tambayan Online kada kayo aming kakabsat ng mangipat patag kanyak ajak tung mabubus apo nga agyamyaman kada kayo iti tung palbiag ko thank you very much kaya I would like also to greet my beloved wife Madam May Urita Cacholo Molina iti panang uray no kasano ko uray no kasano apo iti panangungot na no agla-live na kadaglalok ta sumula ubra datoy na po adda na yung ebidensya kakabsat daytoy nga may isa na kapo nga YouTuber may isa nga YouTuber ta adda Google AdSense tayong kakabsat apo niya makabubuto gakpaying kakabsat thank you very much kada kayo amin nga wanti labas na kakabsat agyaman nakapo tiyan ano siya sapay ko matabuyaan nyo dati panag thank you kada kayo ta narabaw apo narabaw apo iti sasangitan tinumutibiyang aglalo kasi kakabsat nagsangsangit apo tatana lang agsangit maragsakan nak itinaawat ko kanday to apo nga Google AdSense ko kakabsat thank you very much for always supporting my our Facebook page liwliwakan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano and my YouTube channel Roderick Molina apo ibuyayo subscribe kayo pay kakabsat tanyaman apo iti maibayad ni YouTube channel kakabsat itulong ko lang apo kadagiti agkasapula
ulan no anya iti maalak ditoy. Thank you very much tracing admins dagiti daddu mga mga ayat kanyak ay ayateng kayo uray no kagurgura dak dagiti daddu nya nga hangko nga kayo nga kagurgura ay ayateng kayo amin peace be with you kada kayo. Itinagan iti liwliwagan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page iti pamilya na kakabsat gyamyaman nak iti anuncio kakabsat ken gagayem ken iti YouTube channel ko Roderick Monilna paki-subscribe you kakabsat. Bye-bye. I love you all. Ken God bless us all. Keep safe everyone. I love you all. Thank you very much.